No nii, tere õhtust! Panin muusika kinni, kuigi sellises sügismasenduses ja kaamuses mõjub muidugi muusika praegu väga hästi. Et tere tulemast kõigile koolielu töövahendite veebiseminarile. Et tegemist on siis sellise traditsioonilise veebiseminariga, kus tutvustatakse neid töövahendeid, mis on koolielu portaali lisandunud novembrikuu jooksul. Ja tunni aja jooksul teeme neist väikse ülevaate. Panin siia nüüd üles ka need töövahendid või need juhendid, mis siis juurde tulid, et 6 uut juhendit tulid ja nende hulgas ei saa öelda, et kõik oleksid väga uued vahendid. Et no, et ma arvan, et see esimene Weebly kindlasti on päris paljudele tuttav, aga ega tegelikult see ei olegi oluline, et alati need juhendid tuleksid uutele vahenditele, sest et nii nagu te ise kindlasti arvuti kasutajana teate, siis on komme asjadel muutuda ja areneda ja seetõttu uued juhendid on alati väga teretulnud. Aga veel korra siis, millest me siis üldse räägime, et räägime siis koolieluportaalist ja sellest osast, mis puudutab töövahendeid. Aga kuna neid töövahendid on 6 tükki ja seekord on olukord selline, et mitte ühtegi juhendit ei ole mina teinud, see tähendab, et me oleme mõnes mõttes siis koos ühes paadis ja saame neid uurida, et mina olen võib-olla neid natukene rohkem katsetanud, aga päris kõike kindlasti öelda ei oska. Nii et selle üle on mul väga hea meel, kui koolielu kasutajad lisaks sellele, et nad õppevarasse uusi materjale lisavad pidevalt, et nad ka töövahendite alla on nõus oma juhendeid jagama. Ja jagasin need juhendid siis sellisel viisil ära, et me alustame siis selle tuntud vahendiga Weebliga ja lõpetame võib-olla siis natukene vähem tuntud vahenditega, aga üritame olla siis sellised interaktiivsed ja nii edasi, nii et ma olen teile igasuguseid harjutusi ja kõike muud siia veel teinud, nii et näpud kindlasti siis tuleb klaviatuuridel lähedal hoida. Aga esimene juhend siis on Tiia Nigulise poolt, kes oli tegelikult ka eelmise koolielu juhendi loonud ja kui ma nüüd kohe küsin, et kui paljud teist on Weeblit kasutanud, et võite chatti kirjutada, siis ma arvan, et neid on päris palju. Sellepärast, et Weebly on üks pikka aega olnud üks selline kodulehed loomise keskkond, suhteliselt lihtne ja mugav, mis on siis paljude õpetajate lemmik. Ja selle Weebliga on olnud nüüd erinevaid arenguid, et on olnud seda, et mingil hetkel läks mingisugune osadast tasuliseks, see tähendab, et sai kas väga vähe alamlehti teha või ainult 3 kodulehte siis ühe konto peale, siis praegu minu mõelest see alamlehtede piirang on ära kadunud. Kas on nüüd keegi siin ka, kelle jaoks see Weebly on täiesti uus töövahend, kes enne ei ole sellega kokku puutunud? Et kui minu käest praegu küsida, et missugust keskkonda ma kodulehe tegemiseks soovitan, siis võib-olla ma isegi praegu olen rohkem WordPressi poolt, aga ma tean, et õpetajatele meeldib väga Weebly. Sellepärast, et väga mugav on toimetada selle keskkonnaga ja no ma panin siit ühe pildi ka sellest, siis, mis seal sees siis toimub tegelikult, et kui mul need, kui ma olen sinna sisse loginud, siis ma saan ilusti sinna igasuguseid blokke endal lohistada ja vedada. Nii, aga kuna tundub, et siin on kõik, kes on juba ise õpetanud ja ise kasutanud, siis ma mõtlesin, et selle Weebly peal me täna väga pikalt ei peatugi, et lihtsalt annan teile teada, et on värske juhend kooliellu ilmunud ja võite siis õpilastele ja kolleegidele soovitada, et nad võivad siis selle uuesti üle vaadata ja proovida, et kuidas siis asi meeldib. Nii, nüüd teine juhend. Panen teile nüüd kohe ühe linki ka, sest ma ütlesin, hakkame hästi aktiivselt täna olema. Teine on nüüd selline keskkond, nagu seda on siis WriteURL. Ja tegelikult analoogseid keskkondi on nüüd päris palju ja need keskkonnad on siis selleks, et luua ühistöös dokumente. On ka koolielus neid juhendeid, et kui kooliellu minna, kohe vaatan teile ka, et kus te saate vaadata,
et kui koolielu portaali minna ja võtta sealt töövahendid, siis tegelikult kontori tarkvara all on olemas seal ka Primary Pad ja Titan Pad ja Pirate Pad. Ma panen selle linki ka teile chatti. Et, no, et sellised keskkondi on. Et mis siis selliste keskkondade selliseks suureks plussiks on? Plussiks on siis see, et siin on koos võimalik toimetada. Ja mina panin teile nüüd ühe linki, mis peaks lubama teil ka nüüd selles keskkonnas toimetada. Et ma ei tea, kas te saite sinna juba ligi ka, sest ma üritsin teha nüüd selle linki selliseks, et te saaks kirjutada, no nii, keegi kustutas rõõmsalt kõik ära, väga hea. Ja siis saab sinna juurde kirjutada. Ma teen nüüd selle ka, et ma jagan ära oma ekraani, siis on võimalik võib-olla mugavamalt jälgida, mis siis toimub. Nii, hopsti, nii, jagatud. Ja siis see Write URL on siis selline samalaadne lihtne keskkond. Ma ei tea, kas te saate kirjutada või ei saa. Proovige. Nii, saame. Oh, väga hea. No kirjutage, te võite siia kirjutada, et kas teil on selliseid ühiskirjutamise kogemusi ja missuguseid keskkondi te olete kasutanud. Et selles mõttes mulle koolielu veebiseminaarid väga meeldivad, et me saame teatud töövahendeid katsetada siin kõigiga koos. Ja ütleme siis, jah, Google on see, Google Drive on see tüüpiline, mida hästi palju kasutatakse, aga päris paljudes koolides ei ole näiteks seda Google Apps for Education seda võimalust ja siis õpilastelt küsida, et nad kindlasti Google konto teeksid, et see pole ka alati hea. Aga sellised keskkonnad on siis tulevad nagu appi. Ma otsisin tükk aega, et kaua nad seda teksti siin siis säilitavad, et kui kaua seda saab hoida, et, no, et mul on see linkiga, sest reeglina on niimoodi, et sellised keskkonnad teevad, see on nagu pigem töökeskkond, et me loome mingi dokumendi, me hakkame siia koguma siis infot ja siis, kui see on valmis, siis me laeme ta alla ja siis on ta nagu valmis dokument. Ja kui te vaatate siin üleval, siis te võite proovida siin ka neid erinevaid vormistusasju, et näete, siin on võimalik isegi pealkirju panna ja fonti muuta ja teksti suurust muuta ja siis kõik need boldid ja nii edasi ja kindlasti matemaatikud ja loodusaine õpetajad rõõmustavad, et siin on ka ala- ja üleindeks olemas ja siis on siin igasuguseid neid nii, mis nendega meil saame veel. Siin me saame veel seda määrata, et kui kaugele ta läheb. Ja siis joondused, kus nad on ja reavahed ja nii edasi. Ja lisaks sellele on siin veel spetsiaalseid sümboleid võimalik panna. Nii et peaks olema tegelikult, oh, vaadake, mis tähed siin kõik on olemas. Et peaks olema tegelikult päris paljudele erinevatele ainetele ja linkid ja ka pildi lisamise võimalus. Aga pildi puhul mul peaks olema siis url. Keegi võiks proovida pildi ka panna, et ma pean võtma siis internetist pildi urli ja siis lisama siia. Ja no, loomulikult saab siis sammu tagasi võtta, et ma saan sellisel viisil möllata ja siis on olemas see sama sheenu, et mina jagasin teile nüüd siis sellise linki, kus te saate toimetada. Ma saan ka jagada linki, kus saab ainult lugeda. Ja siis on näete, et siin on veel võimalik siis teda avaldada. Et no, et kui see avaldamise koht on, siis sellisel juhul noh, peaks, ma ei kujutagi ette kaua, et seda dokumenti siis hoiab. Nii nüüd tekis küsimus, et kas saab ka niimoodi jagada, et oleks näha, kes toimetab. Vaadake, siin all on see, et ma saan jagada e-maili teel. Et sellisel juhul peaks äkki olema võimalik ka tuvastada seda, kes kirjutab, sest kui ma annan lihtsalt selle urli, siis loomulikult pole kedagi näha ja siis kui te õpilastega sellisel viisil koostööd teete, siis muidugi on igasuguseid lolluseid tehakse ikka ka, sest nii tore on ju, et keegi ei näe, mida kirjutatakse. Kas teil on ka olemas see sheenup või teil seda ei ole? Nii. Just, et teistel on tõesti chattimise võimalus, siis te võite proovida isegi, kui te jagate endaga maili aadressil, kas sellisel juhul siis tuleb see nimi ka kusagil nähtavale. Et no näete, te olete juba
pildid pannud ja oi-oi-oi, kui ilusad virmalised siin on. Nii et no selline tekstimöll siis käib. Nii, ja minul näitab see, et ma olen online veel ja et see on salvestatud ja siis on siin võimalik anda ka tagasisidet keskkonnale. Nii et noh, et selliseid, ma ütlen, et analoogseid keskkondi on päris palju ja tegelikult teatud asjade ühistöös tegemiseks on hea, kui neid on mitu, sest et nende puhul ikka juhtub, et kas üks töötab ja teine ei tööta, nii et mingisuguseid katsetusi annab kindlasti teha. Ja kindlasti proovige ka teisi, sest et, noh, et iga ühel on omad plussid ja omad miinused, et koolielus on neid päris palju. Nii, ma ei tea, kas keegi proovis endale jagada ka meili teel, et kas siis tekib, et chati akend siia nähtavasti ei teki, et siin seda võimalust ei ole, teistes keskkondades on. Aha, et not found, no näete, et tulevad ka siis sellised asjad välja, et võib-olla see meili teel jagamine siin isegi veel ei tööta. Nii, aga noh. Ja järjekordselt tore lihtne keskkond, kiirelt kasutatav ja kindlasti tekitab palju elevus, sest selline ühisdokumentide toimetamine on alati põnev. Nii võib-olla jah, võib, no võt, ma ei tea, kellega ma võiksin siin jagada. Ma ei tea, Siret, missugune Siret, kas Siret Iiumaalt on praegu kohal või on teine Siret? Siret Tallinna oma, nii. Kas ma panen Siret piir või? Ma ei mäleta enam meili aadresse. gmail.com. Nii, proovi. Nii, proovin praegu jagasin lihtsalt. Enne vaatasin, kes meil siin sees oli. Vaatame, kas kui ma nüüd Siret kitle näiteks jagasin, kas tema siis saab sinna ligi. Aga ja kas sellisel juhul ilmub, et kes... No seda historit siin ka praegu näha ei ole, nii et nii. Ja kui ma siis siia Home-nupu peale klõpsan, siis ma saan luua uue dokumendi. No nii, näete, not found. Nii et sellisel viisil nähtavasti see ei toimi. Siin on näha ka siis, kus see toimetamine on ja mis siis muud asjad on. Et no, ütleme, proovida kindlasti tasub. Nii, aga nüüd vaatame edasi. Võtame järgmise töövahendi. Järgmine töövahend on üsna põnev töövahend. Nimelt selle asja nimi on videokollaaž ja juhendi on teinud talle Katrin Urme. Ja võt, see on nüüd üks selline nutirakendus, mida mina päris kaua ootasin. Et on olemas rakendus nii iPadile kui ka iPhoneile ja on rakendus Androidile. Mina katsetasin nüüd seda iPadi rakendust, ma ei hakka, kuna mul on siin juba isegi ekraane jagatud, ma ei hakka oma iPadi pilti täna teile näitama, aga ma selgitan ära, kuidas, mis selle asja põhimõte on. Ja ta võimaldab siis teha selliseid video- ja fotokollaase. Et põhimõtteliselt käib siis töö niimoodi, et kõigepealt ma valin endale mingisuguse raami, no see on nii nagu fotokollaasigi puhul, et mitu pilti seal on. Ja siis ma saan teha niimoodi, et raami sees saavad olla siis videod. Ja ma saan need videod seal siis panna mitu videot ühte raami. Siin muidugi peab olema ettevaatlik sellega, et, no, et kui seal on heli peal, et kui ikka igas videoraamis midagi räägib, siis no, sealt tuleb selline paras kakofoonia välja. Aga no, teda annab nagu piltidega miksida ja võib-olla no, veidi teistpidi asjale läheneda. Ja siis annab sinna panna veel ka päris selliseid lõbusaid taustu. Ja hiljem siis jagada seda videokollaasi mingisuguse sotsiaalvõrgustiku kaudu või siis ma saan selle salvestada endale nagu video. Ja minu mõelest siin nüüd no, ideid on nagu ikkagi päris palju, et mida sellise asjaga annab teha. Et selline video, no, video on õpilaste jaoks ääretult põnev. Ja siin oli nüüd ainus probleem, mis oli see, et kuidas leida üles seda rakendust. Ma ei tea, kas mõni praegu üritab teda endale alla laadida. Siis ma soovitan võtta lahti sealt koolielus. Nii, nüüd ma läksin edasi. Ma võtan kohe siis uuesti koolielu lahti. Et võtke koolielust lahti kohe see juhend, mis on siis Katrini tehtud. Ja selles juhendis on... Nii,
siin on nüüd link, mis viib siis sinna Playboodi, mis võimaldab saada, siis ikoon peaks olema selline. Ja vaadake, siin on ta nimi siis Video Collage for Instagram. Aga kui ma nüüd võtan lahti selle juhendi, mis on siis pikalt neile põhjalikult tehtud, ma võtan kohe endale arvutis selle lahti. Nii, video collage, siis sellele, võt siin on ilusti juhendis olemas, kui selle endale alla laete, siis näete, iTunesis on ta nimi hoopis foto ja video collage maker for YouTube. Ja kui ma panin selle nüüd iPadis endale otsingusse, siis ta mul ka sellise ikooniga asja ei toonudki kohe välja, vaid siis ma otsisin lihtsalt selle tegija järgi, tema nime järgi. Ja üldse mul on tunne, et tegelikult, et kõik need sellised foto- ja videokollaaside tegijad, mis on nagu, mis on loodud mingisugustele keskkondadele, kas Instagramile või YouTubeile, et need on nagu kohati palju võimsamad kui need teised, et nad võimaldavad rohkem teha ja päris lahedaid asju teha. Ja no näete, siin on need eelvaatepildid ka, mida ma teile enne näitasin, et siin on võimalik veel muuta raame, et kui suured ja väikesed need on ja siis selle heli puhul sinna andis, et muusikat panna, selleks tuli veel üks lisa app laaduda, nii et seda ma endale iPad ei hakanud praegu panema. Nii, kas kellelgi õnnestus äkki see rakendus endale juba siis telefoni või kuhugi tõmmata? Et praegu on seal vaikus eetris, et kõik rõõmsalt näpivad või? Et see on, noh, mina mõtlesin küll, et see on kindlasti üks asi, mille ma lasen kooli iPadidesse ka panna sellepärast, et tegemist on ikkagi sellise päris laheda rakendusega. No, et videotegemise asju ju on, aga et sellisel viisil oleks, et, no, et seda on nagu vähem. Ja kui me koolielus nüüd räägime nendest videoasjadest üldse, siis äppinduse poole pealt on siis on siis olemas tegelikult ka juhend siis ühele Androidi appile, mis on Kinemaster, mida on ka ühel webiseminaril tutvustatud, ja siis Videolab, mis on siis nendele iOS-seadmetele, mis võimaldab siis videot töödelda. Nii, aga kuidas teil läks, kas õnnestus alla laadida või võttis see rohkem aega, et keegi sai äkki juba midagi proovida. Et praegu on vaikus eetris, et ma kujutan ette, et otsite äppi. Kas rakenduse leidsite üles? No, see ongi selline veebiseminaride tore võlu, et aegalt on tunne, nagu ma oleksin siia üksi jäetud, et kõik on kusagile kas sukeldunud juba oma selle nutiseadmete rakendustesse või on juba vaikselt ära läinud. Nii, on naeratud selle peale. Nii, aga küsimus veel kord. Kas keegi... Aha, nii. Mare ütles, et ta leidis ja installib parasjagu nii, et, no, et soovitan katsetada. Äkki keegi teab veel mõnda head nutirakendust, mis on just seotud näiteks selliste kollaaside või videote tegemise või siis piltidega, et siin võite kohe soovitada. Ja Veronikast ütleb, et ta on analoogseid rakendusi kasutanud, et siis võite kohe seda öelda, sest noh, et mulle tundus, et see rakendus on selline päris lahe, et natukene peab veel teda katsetama ja vaatama ja siis juba annab, ma arvan, tegutseda. No nii, rakenduse nimi layout. Ja näete, Evi just ütleb, et poissid küsisid, et huvitav on jah, et ega õpilased ka neid väga palju ei tea, et kui õpilastele mõnda näidata, siis nad on noh, väga, väga elevil alati ja oma seadmete puhul samamoodi, et kui noh, neil on tavaliselt üsna kindlad rakendused, et ega nad väga palju teisi ei kipu kasutama. Mm-hmm. Nii näete, nüüd tuli siin kohe juba Androidile piltide kollaasi rakendust. Näete, me saame täna kohe siin palju, palju rohkem neid erinevaid rakendusi selgeks kui ainult selle ühe. Nii, aga nii nagu ma ütlesin, et selle rakenduse suureks plussiks on siis see, et tegelikult on olemas selle sama rakendus nii Androidile kui ka iOSile ja see võimaldab siis teha just seda, et ma saan teha videokollaasi erinevatele
erinevatel seadmetel, õpilaste oma seadmetel saan paluda nad kooli kaasa võtta ja siis tegutseda. Nii et proovige ja katsetage ja juhend on sellel videokollaasil on ka näete selline päris põhjalik tehtud, et mida siis annab siin täpselt teha ja kuidas see tegemine käib. Ja siin juba mõelda siis välja, et mis saab olema see siis ülesanne õpilastel, see on juba nüüd täiesti erilugu, et kui fotode ja kollaaside tegemine, see on ju hea, et nad lähevad seal korjavad väljast mingeid taimi või emotsioone või sõnu või ükskõik mida, aga mis võiks olla videokollaasi ülesanne, et mis sealt siis peab avanema, et see on noh, jälle sunnib õpetajad võib-olla natukene teistpidi mõtlema. Ja seda tüüpi ülesannete puhul muidugi tasub ka teha seda, et alati lasta teha mingisugune proovitöö, et siis saab õppijatel saavad need rakendused paremini juba selgeks. Nii, aga me vaatame edasi. Järgmine rakendus on Tagpacker, sotsiaalne järjehoidja. Ma ei tea, kuidas teie oma linkides orienteerute, missuguseid järjehoidjad te olete harjunud kasutama, et Tuuli Koitjärv on nüüd selline suure erinevate järjehoidjate fänn ja ma tean, et ta on Getvapsi kasutanud ja nii edasi, aga nüüd ta tegi siis juhendi Tagpackerile ja panen teile kohe selle koolielus selle linki ka. Ja mõte on siis selles, et igasuguseid toredaid küll rakendusi ja kõike muud on päris palju ja kuidas nagu jätta need asjad endale meelde, et kus nad parasjagu asuvad ja kuhu need siis koguda. Et sotsiaalne järjehoidja tähendab siis seda, et ma hoian oma neid linke kusagil veebis ja ma ei kasutanud seda tüüpiliselt seda arvuti siis lemmikute alla lisamist, vaid et ma lähen kuhugi veebi ja ma saan siis kasutada seal olevat siis järjehoidjad, ma saan seda jagada, sellepärast ongi ta just sotsiaalne, et mina võin oma järjehoidja valmis teha ja siis jagada seda teistega ja teised saavad siis minu neid linke vaadata. Ja järjehoidjate puhul on siin ka koolielus on olemas jälle oma see selline alajaotus. Ja no näiteks siin Buttons oli selline, mis sobis algklassi lastele Getvapsi mainisin ja mina ise kasutan Deliciousit, et mingil hetkel kasutasin teda rohkem, nüüd olen natukene vähem võib-olla kasutanud, aga jah, just Digo ja Netvibes ja neid on päris palju, aga kas keegi on ka selle Tagpackeriga kokku puutunud, et ma lähen nüüd praegu, võtan ühe teise brauseri lahti ja näitan kõigepealt siis selle, et kuidas see konto tegemine seal siis on, et kui ma siis alguses olen siin esilehel, siis kui võtan selle loginni, siis saan ma siis teha endale selle konto ühendada ära siis kas Facebooki või Googlega või siis luua täiesti eraldi konto ja see oli väga lihtne, et panen lihtsalt maili aadressi, salasõna ja oma nime ja siis on mul see konto tehtud. Et mina tegin selle kontoga prooviks ära, nii võtan selle praegu lahti ja no siin on ka niimoodi, et kui ma nüüd olen sellel esilehel, siis tegelikult võt siin mul vaikimisi visatakse ette hoopis see minu siis your network, et need on siis need, keda mina peaksin jälgima, et kellel on mingisugused sarnased huvid või näete, mul on siin kohe popular, keda mulle siis soovitatakse, et siis ma saan vastavalt sellele. Huvitav, kui ma siit nüüd prooviksin Tuulit otsida, kas ma leian ta üles ka või kuidas ta on oma nime pannud. Aha, no võt. Sellisel viisil ta praegu ei leia, et ma peaks ta teistpidi üles leidma. Nii, ja siis minu linkid on siin, et kui ma siis lähen klõpsan siin oma nime peal, võt siis tulevad minu linkid. Ja selleks, et noh, mingisugust linki nüüd panna, no näiteks ütleme, et ma tahaksin seda sama videokollaasi linki, siis kopeerin linki. Siin oli ka võimalus panna endale see nupp, et ma saan lihtsalt nupule klõpsata. Näete, siin ta kohe ütleb, et pane endale see button, mina praegu ei taha panna. Nii, ja siis kleebin selle linki siia, panen continue
Nüüd ta annab juba mul selle pealkirja ka ära, võtab selle automaatselt ja ma võin siis siia kirjutada, et, no, et mis asi ta on näiteks, et see ole, et rakendus videokollaaside tegemiseks. Ja siis on panna siia endale missuguseid neid nutiseade, missuguseid märksõnu ma panen, et ma saan nad mõnes mõttes sellisel viisil ära siis paneme koolieluga. Nüüd ma pean panema enter. Nii, nutiseade, enter, koolielu, enter. Nii, no näete, Mare leidis juba üles või tuulikove. Ja siis panen save. Aga enne seda on siin olemas ka siis võimalik panna veel advanced settings. Siis mul tulevad mõned asjad välja, et ma saan näiteks teha selle, et ta ei ole avalik, vaid et ta on, no, ütleme, kui mul on selline sotsiaalne järjehoidja, siis võib-olla kõiki oma linke ma ei taha näidata, et, no, et ma toon näite, et kui ma kasutasin Deliciousid, siis kui ma otsisin mingisuguseid töövahendeid, siis neid ma näitasin avalikult, aga kui ma otsisin koogiretsepte, siis neid ma avalikult välja ei pannud. Nii, ja siis ma võin ka määrata selle, et missugune on siis see preview image, et mida ta näitab, et kas see on automaatne või siis ma laen selle ise üles. Nii, paneme selle praegu save ära, nii lisasingi selle. Nii, aga proovime siis selle tuulikoga, et äkki ma siis sellega leian tuuli üles. Temal on, tuuli kasutab, ei leia seda ka, et tuuli kasutab väga palju no, just neid linkide jagamiseks ja selliseid sotsiaalseid järjehoidid. Nii, aga ja võt siin on nüüd näha, et mul on praegu public on siis 3 ja privaatsed on siis praegu 0. Aga ütleme, et, no, et ta on tõesti selles mõttes ka hea võib-olla õpilastega jagada, et ma tean päris palju neid, kes kasutavad õpetajad, kes kasutavad näiteks GetWebsi ja ta paneb endal siin kohe ära need teemad, et, no, et näiteks siin eesti keel ja nii edasi ja siis ta lisab lihtsalt siia alla mingisuguseid linke ja õpilased saavad need kätte. Nii et, no, et ta on mugav nagu kõigi jaoks, et, no, et selline avalik linkikogu. Nii ja no, näeb päris ilus välja ka, nii et, no, et ma arvan, et täiesti sobib kasutada. Nii, kuidas teil nüüd nende sotsiaalsete järjehoidjatega on, et kas on, et te mainisite siin mitmeid, aga et kas on mõni, mis on teile lemmikuks, et et Siret ütles, et Diigo, siis Diigot sa kasutadki. Ja siit GetWebsi ja NetWebsi mainiti ka. Et mingisugusel hetkel olid sotsiaalsed järjehoidjad ääretult populaarsed ja inimesed kasutasid hästi paljusid ja hästi erinevaid. Või noh, mitte erinevaid, vaid et nad salvestasid hästi palju linke, aga mul on tunne, et nüüd on see nagu natukene vähemaks jäänud, et, no, et isegi kui ma neid linke enda salvestan, lõpuks ma ei leia ikkagi midagi sealt üles. Ja on ka muide keskkondi, mis on ära kadunud, nii et, no, et on ka neid. Aga GetWebs on tõesti, et ta on päris mõnus ja teda on hea kasutada. Ja noh, YouTube'is see annab ju ka igasuguseid, eks ole, liste teha ja asju sellisel viisil säilitada. Aga võite uurida seda tagpackerit ja sellega midagi teha või miks mitte lasta ka õpilastel endal teha, sest et öeldakse, et ka tegelikult tuleks neile õpetada seda tüüpi tegevusi, mis on siis seotud just noh, erinevate asjade säilitamise ja salvestamisega, et noh, kui nad teevad kas mingit uurimistööd või midagi, et loovad endale juba mingi linkikogu kuugi valmis. Nii, tekis selle tagpackeri osas küsimusi. Võt ma täna julgegi öelda, et kas teil tekis küsimusi, sest et kui küsimused tekivad, siis me hakkame koos neile vastuseid otsima, sest et nende töövahendite osas tuuli vist, ma ei tea, kas tuuli täna siin oli, enne ma teda vist ei näinud, et, no, et oleks saanud kohe vastata. Et mõnikord mul on hea meel, et nende juhendite autorid on ise kohal. Aga no, juhend on tuulil muidugi põhjalik, nii et saate seda pärast ise järele vaadata. Nii, aga praegu küsimusi ei ole, läheme edasi. Nüüd on üks selline töövahend, nagu seda on siis Zaption. Ja sellele on juhendi teinud Anne Krull ja Vilve Pohla. Ja tegemist on ühe päris põneva töövahendiga, mida ma kohe proovisin ja katsetasin.
Nii, võtame selle korra siis nüüd siit töövahendite alt lahti. Nii, panen teile linki ka. Ja selle töövahendi mõte on siis selles, et tema võimaldab muuta videod interaktiivseks. See tähendab, et mul on olemas mingisugune video ja ma saan sellele kohe lisada erinevad pilte, teksti, igasuguseid kontrollküsimusi ja siis on võimalik saada tagasisidet. Et seda tüüpi asju on koolielus ka enne olnud üleval ja tundub, et praegu on vist liikumine selles suunas, et neid tuleb pidevalt juurde. Et kui ma võtan nüüd video alt lahti, siis näiteks üks selline töövahend, mida ma ise olen kasutanud ja mis mulle väga on meeldinud, on Edpuzzle ja tema on ka nüüd natukene analoogne, nagu see Zaption on. Ja selle Zaptioni kohta on nüüd samamoodi teinud siis Vilve ja Anne on teinud ka põhjaliku juhendi. Võtan selle kohe siit lahti, kus on siis näha, et mida siin siis annab teha ja kuidas see tegemine käib ja kuidas see tunni tegemine siis käib ja mida, mis moodi siis see pärast jagamine käib. Ja näete, see juhend on ikka päris põhjalik. Nii ja seda me vaatame korra koos läbi ka veel, nii et siis saame, oi siin on veel gruppid, võt gruppe ma ei jõudnud veel teha. Ma täna kiirelt katsetasin ka, aga tundub, et nemad on seda keskkonda siis rohkem katsetanud. Nii, selleks, et siis seda keskkonda kasutada, pean ma minema aadressile zaption.com. Ja nüüd on niimoodi, et selleks, et siis alustada, siis ma pean kõigepealt tegema siis see Get Started teen endale konto. Ja Ann kohe soovitab, et kui jagada kaaslastele, siis saab 2 kuud Pro kontot kasutada. Ja et võt, nende Pro-dega kipubki ainuke hull lugu olema selles, et siis ma 2 kuuga harjun selle keskkonnaga juba nii ära, et siis ta hakkas pärast veel. Nii, aga siin on siis võimalused missugused, et siin on võimalik jälle teda siis Facebookiga siduda, Googlega või siis Edmoodoga. Mina näiteks sidusin oma konto hoopis Edmoodoga ära. Ja või ma loon täiesti uue konto, panen eestime, perekonnanime, salasõna ja meiliaadressi. Ja siin on nüüd kohe öeldud ka, et mis on siis minu selle vaba konto või basic konto võimalused. Ja selleks on siis, ma saan nii palju neid videotunde vaadata, kui ma tahan. Ma saan luua ka täiesti piiramatult neid videotunde, aga ma saan sinna lisada siis kuni 6 interaktiivset elementi. Ja no, ma pean sellega arvestama. Ja ma saan siis jagada seda oma sõpradega ja siis ma saan jälgida seda nende tulemusi. Ja samuti on võimalik, et ma võtan ka teiste omi ja siis natukene siis muudan neid. Ja siin on siis võimalik neid plaane võrrelda veel, et mis need vahed on. Ja Ann ütleb, et tead, siis tuleb uus offerleid ja seda kindlasti, et neid offereid ju jagutakse ole. Et siin on nüüd näha, et 89 ongi siis $89, et siis ma saan seda pro-kontot. Et no, et võt, me peame oma koolisüsteemis tegelikult natukene hakkama selle peale mõtlema, et võib-olla teine kord mingisuguse õpikute raha eest hoopis hakata maksma mingisuguse keskkonna eest ja et ma saan sellisel juhul asju hoida ja asju teha. Nii, aga nüüd ma lähen ise ka sinna keskkonda, tegin ta juba endal enne lahti, nii. Et kui mina olen sisse loginud, siis näeb ta välja mul selline. Nii, ma ei tea, kas nüüd selle juhendi autorid on meil täna siin veel olemas, et saavad meil abiks olla. Oho, jah, Vilve, jah, super, väga hea. Need kõik küsimused, mis nüüd, oh, mõlemad on kohal, väga hea. Nii, et nüüd küsige kohe, et nemad saavad chatis kõigile asjadele vastata. Aga siin on siis põhimõtteliselt, need tunnid on nagu tuurid. Ja kui ma tahan siis uue tunni teha, siis ma lihtsalt peangi klõpsama selle new tour ja nüüd on esimene asi, mis ma pean tegema, et ma pean otsima üles siis mingisuguse video. Ja kas ma siis panen lihtsalt otsingusõnad või näiteks kui ma olen selle video juba varem valmis leidnud,
Nii, ma pean nüüd natukene vaatama, kus ma ta siis panin. Siin me kirjutasime, siin me tegime. Aha, nii. Oh, leidsin mingi sellise toreda video. Põhimõtteliselt on anda kiire ülevaade maailma ajaloost toimunud sündmuste järjekorras. No mingi maa ajalugu bioloogia võtmes. Keegi on siin teinud selle. Nii, kopin selle video aadressi. Nii, ja paneme nüüd siia selle, et või muidugi neid videoid ka ise teha. Ja siis, kui ma olen nüüd selle siis võtnud siit ära ilusti, siis ma panen lihtsalt, et lisa see video. Ja mul on nüüd see video siin olemas. Et tegelikult on siin veel video puhul ka on olemas siis võimalik seda videot siis natukene toimetada. See tähendab, et ma saaksin panna video heli maha või kui mul on olemas mingisugused need subtiitrid, siis ma saan need üles laadida. Aga mina praegu nüüd heli maha võtta ei taha. Ma tahangi põhimõtteliselt, et see oleks ikkagi kuulatav, sest ma arvan, et eks ole, teie ka olete kasutanud seda ikkagi ju sellises võtmes, et õpilane midagi kuulab ja siis peab mingisugustele küsimustele vastama. Et noh, ütleme nagu see pööratud klassiruumi võtmes või siis kasutate tunni ajal, et te võite ka kirjutada, et mis olukordades te olete seda kasutanud, sest see on just, et kuna tegemist on sellise uue põneva asjaga, et siis on põnev vaadata. Nii ja näete, et tegelikult ma saan neid klippe siia laadida mitu tükki, nii et põhimõtteliselt kui see video oli mul siin päris pikk, siis ma võin taga siis nende kääridega, eks ole, teha lühemaks mingisuguse osa siit välja lõigata. Ja siis panna kas või seda sama videot mitu tükki ja lõigata talt just need jupid välja, mida ma tahan. Nii et, no, et sellise kavalusega saab nähtavasti panna siia valida välja seda, mida ma tahan. Ja see on nüüd positiivne, et ma saan tegelikult kasutada siin mitut videot. Ja kui ma nüüd hakkan tegema, nii Ann ütleb, et nii kodus iseseisva tööna kui ka klassis, väga hea, et kui ma nüüd hakkan siin sellega toimetama, siis noh, ma kõigepealt hakkan teda vaatama. Seda video eesmärk on anda kiire ülevaade maailma ajaloost toimunud sündmuste järjekorras. Eelkõige just erinevate bioloogiliste taksonite tekkimise aegades. Nii, ja siis kui ma teen mingisuguse pausi siin, siis üleval on siin nüüd need elementid, mida ma saan siis siia lohistada. Et ma saan siia vahele panna mingisuguse teksti slaidi ja nüüd kuhu ma ta panen? Kui ma panen ta video peale, siis ta tulebki video peale. Kui ma lohistan ta siia paremale, siis ta tuleb siia. Ja siia ma siin saan siis midagi kirjutada. Nii, ma võtan siit nüüd oma aknaid natuke neist ära. Kirjutan teksti. No näiteks, et ma ise kommenteerin midagi, et ma saan nagu sellise asja siia juurde panna. Ja siis kui ma olen selle pannud, siis ma saan selle elementi settingutest veel ära määrata selle, et kus ta asub. Kas ta asub video peal või siis siin kõrval? Kas see video pannakse siis, noh, et video mängib edasi või siis pannakse paus sellele? Ja kui ma tahan, et on paus, siis, et kui kaua seda elementi mängitakse, et, no, et ma saan nagu selliseid asju siin ära määrata kõike. Et seda tuleb muidugi enda jaoks nagu katsetada. Ja siis järgmine, no panin ühe elementi paika, nüüd kuuleme edasi, no ma panen siin vahepeal natukene edasi, siis siin on võimalik panna siis järgmine, on näiteks ma võin ühe pildislaidi siia lohistada ja siis otsida selle oma arvutist üles ja laadida siia pildi. Nii, ma praegu vist on selle ära, et ma endal kõike ära ei kasutaks. Siis ma võin, võt seda, see joonistus tundub ka päris tore olevat. Siis ma saan, nii. Siis ma saan siia näete joonistada mingisuguse asja, täpsustada midagi. Siis on, nii, ma panen nüüd video jälle natuke edasi. Ma peaks seda muidugi korrektselt siin vaatama, aga ma praegu nüüd ei hakka. Siis on võimalik panna selline küsimus, mis on nagu avatud vastusega küsimused. Et panen siia küsimuse näiteks, et noh, mida arvad? Ja siis tema trükib selle vastuse. No, et tema ei pea siis sellele, noh, ütleme, et siin ei ole nagu õiget või valet, vaid see on selline vaba vastus.
Ja siin on Vilve just ütleb, et joonistades saab just ka tähelepanu tõesti, et kui ma joonistan video peale, siis ma saan ju jooksvalt näidata, et võtta taha, et see on eriti oluline asi, eks ole. Nii ja siis kui ma olen selle jälle ära teinud, siis paneme siit videot natukene jälle edasi. Ja siis on siin need, mis on halliga, need on pro need võimalused, neid mina kasutada ei saa. Ja siis on jäänud mul veel siin kaks küsimuse tüüpi. Et üks on siis mitmik valik, multiple choice. Nii. See tähendab, et, no, et panen nüüd siia siis küsimused, mida näed pildil. Nii, ja siis panen need valikud, no näiteks seal mängde. Nii, ja siis kuuski. Ja eks nad on pigem jah sellised enesekontrolli asjad, eks ole. Nii, ja nii edasi. Ja siit ma saan nüüd määrata, milline on õige vastus. Panen, et see on korrekt. Done. Nii, et saan sellised asjad ära määrata. Ja siis see viimane, nii ma näitan selle ka ära. Just sai õige vastus ära märkida, siis selle viimases nüüd õiget vastust ära märkida ei saa. See on nagu siis selline valikute asi, et, no, et ma märgin ära need asjad, mis on siis olnud õige. Nii, nüüd näiteks Ann jagas meiega ühte oma Zaptionit, ma teen selle kohe huviga lahti, sest see on kindlasti nüüd siin selline võimsam. Füüsikaseadused kehtivad kõikjal teaduslollidele. Nii, aga huvitav, et ta näitab mulle, et seda, et YouTube'il suleti see video, et kas teistel ka näitab või on see ainult minul praegu niimoodi. YouTube'i konto suleti. No võt, mis asju võib ette tulla. Nii, ma olen korra selle enda selle harjutuse juurde praegu edasi. Ja kui ta on mul siis nüüd valmis, ma olen kõik ära pannud, siis ma klõpsan publish. Ma panen talle pealkirja, no ma panen praegu katse, sellepärast, et see on mul nüüd selline muutmisversioon. Ja nüüd ta siis tuleb mul siis üles. Ja siin on siis mul võimalik see present, siis antakse mulle see kood ja siis ma saan teda alustada. Aha, see on nagu see presenteerimisvaade, et jooksvalt klassis. Aga ma nüüd näitan, kuidas mina tegin. Mina valitsin selle share. Ja siis võtsin endal selle linki, minul gruppi ei olnud ja jagasin siis sellisel viisil. Ja kui mul nüüd on, ma lähen uuesti oma tuuride juurde, siis ma näitan, mida siis täna õpilased tegid. Mina kasutasin siis seda loendamatud nimisõnad inglise keeles ja vaatame nüüd seda, milline see analüüs siin tuleb. Et siin on siis näha, et minul on praegu vastuseid on... Kolm õpilast vastas ja siin all on siis näha, kes need vastajad olid ja mina saan siis küsimuste kaupa minna ja liikuda, et kuidas siis sellele vastati. Et ma kasutasin nüüd üritsin siin erinevaid tüüpe ja mina siis näen, kuidas on nad parasjagu vastanud, kas nad on õigesti või valesti vastanud ja saan siis mõnes mõttes sellise analüüsi. Aga mul on tunne, et jah, et pigem, et see keskkond võibolla ei olegi niimoodi selleks kõige parem, et ta nüüd kodus nüüd vaatab ja tagasi testab, et võibolla tõesti nagu siis ka teine kord tunni ajal või et, no, et sundi teda pidevalt mõtlema, et ta lihtsalt ei vaata, vaid et ta mõtleb kaasa. No nii, kuidas tundub, on põnev. Teie olete kindlasti kasutanud neid ka gruppide variante. Et kas võibolla võite kirjutada, et kuidas see gruppide asi on töötanud, et sellisel juhul aha, siin öeldakse, et mul peab olema see pro, siis ma pean selle sõbra leidma, kelle ma kutsun ja siis ma saan gruppe kasutada. Et mulle tegelikult see variant väga meeldis, et õpilased pidid nagu, noh, said linki kaudu minna. Et kui ta linki kaudu läheb, siis õpilastele antakse siis lihtsalt ta peab siiest oma nime ja mina palusin, et see nimi oleks arusaadav, nii et noh, mul on siin täpselt ma tean, kes on, noh, muidugi see Janar Mjau kisuboss, et noh, et eks lapsed kipuvad endalt veinekord sellised toredaid nimesid panema, aga ma vähemalt tean, kes selle on ära teinud ja et nad on selle nagu siis ikkagi mõttega lõpuni vaadanud, et mitte lihtsalt niisama, nii et noh, et õpilastele nagu sellised asjad meeldivad, et noh, et mingi peab midagi vastama vahepeal ja midagi tegema. Nii, kuidas teistega, kas proovisite midagi teha või praegu vaatasite, mis siin toimub, et noh, et,
et päris palju erinevaid võimalusi pakkuv keskkond, eks ole. Ja kuna ma tahtsin ühe teise keskkonnaga panna teid veel niimoodi reaalselt läbi tegema, siis siin ma otsustasin, et ma täna teiega ühtegi tuuri ei jaga. Aha, korralik tagasiside, kes mida tegi ja kaua vaatas, et tõesti, et, noh, et see on nagu tore, et see analüütika on siin, tuleb päris korralik, et ma saan vaadata igasuguseid ülevaadet, kuidas see oli, mis kuupäevadel tehti ja nii edasi, et, noh, et see on hea, et ise enda jaoks ja siis hiljem, et oma töös edasi. Nii, aga aeg tormab edasi, me oleme tegelikult, te võite muide siin küsida täiesti, sellepärast meil on spetsialistid kohal, et meil on jäänud veel üks vahend ja jällegi õnneks on meil spetsialistid kohal, sest et Anne ja Vilve on teinud kohe põhjaliku töö ära, et, no, et nad on ühe laheda keskkonna veel leidnud ja see on siis selleks, et muuta esitlusi interaktiivsemaks. Kui Zaption oli siis selleks, et teha videot atraktiivseks ja huvitavaks, siis Zeetings, no ma võtan siia nüüd ka selle Zeetings, on siis selleks, et teha oma esitlusi huvitavamaks. Ja siin on nüüd jälle nii, et siin on olemas tasuline versioon, siin on kohe mina alati vaatan rõõmuga seda, et pricing, et palju siis on. Ja siin on tegelikult nüüd see, et, no, et kuni, eks ole 100 osalejat saab tasuta ja saab neid lõputult teha, nii et, no, et ja basic see analüütika on ka. On siis olemas. Ja Vilve kirjutab, et tasuline tuli alles täna. Aha, muide väga tihti on niimoodi, et kui te avastate mõne uue keskkonda hakata seda kasutama, siis esimestele kasutajatele ongi saavad hiljem need võimalused selliseks, et ta võib nagu lõputult kasutada. Et need, minul on näiteks kunagi ammu loodud kasutajakonto VoiceReadis ja mina võin sinna lõputult luua, aga need, kes praegu teevad vist üle kolme või oli see viie, ei saa. Ja siin jälle valin siis kõigepealt sign in ja kui mul ei ole kontot, siis sign up ja jällegi siin on siis Google'i, LinkedIn'i, Facebookiga või siis teen siin endas konto. Ja siin juba Vilve jälle ütleb, et 60 päeva tasulist ja uusi võimalusi on. Nii, aga teeme siis teiega ühe, proovime siis ühe selle esitluse ära. Ma kohe tegin spetsiaalselt, võtsin selle tänase esitluse ja panen nüüd selle siis teile linki. Ja mul on siin siis terve hulk igasuguseid küsimusi ka, nii et ma panen nüüd selle start, nii et ta läheb siis selle ilusti selle nagu esitlusena üles ja nüüd kui teie selle linki klõpsate, siis mina näen, et mul siia tuleb kogu aeg inimesi juurde 5, 4, et palju neid parasjagu on, et minul on siis ettekanne ja nüüd on näha siis, kes on parasjagu online ja kuidas see asi siis käiks, et no et jälle nüüd võivad siin Anja Vilve võivad öelda, et kuidas nemad seda kasutavad, et kas teil siis tulevad õpilased oma nutiseadmetega või arvutiklassis või kuidas seda teete, te võite kohe siia chati hästi palju kirjutada oma mõtteid. Üks asi, mida ma vaatan, et näete, töövahendit on mul ööd ära võtnud, et ma oleks võinud PDF-iks teha, et siis ei oleks ta muret olnud. Ja nüüd siis mina lähen slaididega edasi ja teie näete neid samu slaide, aga ma panin nüüd siia vahele mõned küsimused ka veel, et nii, et näete, siin on nüüd koolielu, nii. Ja nüüd tuleb teile kohe küsitlus, nüüd teie peate vastama, kas koolieluportaal on teile oluline või ei ole oluline. Ja mina näen nüüd siis tärnide pealt, et mida te siis arvate, et noh, et ütleme, 5 on siis, kui te olete täiesti nõus ja 1 on siis, kui te pole üldse nõus, eks ole. Ja see annab siis võimaluse, eks ole, kohe mõnusalt saada kiirelt tagasi siit, et iga üks saab nagu tunda ennast olulisena, eks ole, et vastata. Nii, nüüd lähme edasi, vaatame, mis võimalused siin veel on. Nii, panin veel mõned. Nii, kas teile meeldib veebli või ei meeldi veebli? Nii, siit tuleb nüüd tundub, et jah, eks ole võidab. Ja mina siis näen väga hästi, kuidas teie parasjagu hääletate. Te näete, kas teie näete teiste tulemusi ka? Et ma ei ole seda õpilastega saanud katsetada veel, et ma ei tea, kuidas see on. Et ma näen praegu, et 21 vaatajat on ja mul ilusti see aeg ka jookseb siin. Nii, lähme edasi. Nii, nüüd oli see
Right URL, aha, näete protsenti ja siia, nii, milline nutiseade teil on? Nüüd oli siin muidugi siin, et ma nüüd te peate valima, kui ikkagi mõnel on ikkagi nii iPhone kui iPad, siis võtke see, mida te rohkem kasutate. Ja siit vaadake, kui lahedalt need tulbad lähevad, eks ole. Teil on muidugi olukord praegu palju huvitavam, sest teie näete minu pilti ja enda pilti. Mina näen ainult teie ise enda pilti. Et jah, nii nagu nähtavasti kooliski on, et praegu on Androide on rohkem ja siis iOS on vähem ja Windows ei tasu ka ära unustada. Aga näete, seda meil praegu ei tulnud, et ei olegi nutiseadet. Tegelikult muide koolis on ka õpilasi, kellel nagu põhimõtte pärast ei ole nutiseadet. Ja et ma saan siis teha selliseid polle kohe, eks ole. Ja siis panin siia, midagi oli mul vist veel, vaatame. Nii, et kui te nüüd peaksite praegu hindama, et missugune töövahend oli teie meelest täna kõige huvitavam, et panin veel siia sellise väikse polli siis või siis määrata jälle nende tärnidega, et siis me saame vaadata, et mis on selline, mida te arvate, et te nähtavasti hakkate kasutama. Nii, veebli osas tuli 4 tärni kohe, aha, te vist praegu alles hääletate ka ja Ma jälgin siin pingsalt kogu aeg kella ja siis vaatan, kihutan kiiresti edasi. No näete, siin jälle see olukord kogu aeg muutub. Nii sotsiaalsed järjehoidjad ei ole enam väga moes, jah? Nii videokollaaž ja mina olen ka nõus Zaption ja näete, Zeetings tuleb vist see, mis siis tundub sellise kõige põnevamana praegu. Ja. Nii, näen jälle ilusti tulemus ära. Ja nüüd mul peaks olema esitlus läbi, et aitäh, on ka ära kadunud. Nii, aga nüüd kui ma siis selle ma lõpetan ära, ja siis ma saan teile näidata veel, et kuidas sellise asja tegemine siis käib. Et tegelikult on väga lihtne, et lähen siia oma lehele tagasi ja selleks, et uut teha, lihtsalt klõpsangi, et uus. Ja nüüd on mul siis võimalik seda teha väga erineval moel, et tegelikult, et mina laadisin siia üles, eks ole mingisuguse PowerPointi, aga ma oleksin siia võinud ka kohe teha lihtsalt ilma esitlusteta panna polli, mingi YouTube'i video. Ma ei tea, kas te olete, jah, on õige, reastamise kogemus on ka, et kas te olete proovinud seda vistutamiskoodi, et olete pannud mingi slideshare esituse näiteks või. Ja siis on võimalik siis panna küsimusi, aga no, et ütleme, kui ma mingi asja üles laen, ma võtan siin nüüd, valin ühe faili välja, nii, no mis me võiks panna, paneme eelmise selle koolielu veebiseminari selle, esituse, siis võtab see alguses natukene aega, et ta endal selle asja üles laed selle esitluse ja hiljem ma saan tegelikult nende slaidide järjekorda ka muuta. Nii et see, sellega ei olnud ka muret, et, no, et põhimõtteliselt nii nagu te nägite, need te selle ära täitsite, et siis oli ju ka sellisel viisil, et olid slaid ja siis oli seal vahel küsimus. Nii et ma võin ka teha põhimõtteliselt niimoodi, et mul on mingisugune esitlus ja siis ma juba mõtlen, et aha, et sinna kuugi vahele ma panen need küsimused. Nii, oh, ja nüüd ta siis tuleb, mul näete siia ilusti üles, aga mul on kogu aeg on siis näha siin see pluss nupp. Siin üleval on see pluss nupp ja siin on pluss nupp. Nii et ma panen praegu talle siis pealkirja, see oli siis koolielu oktoober. Nii. Võt, ma ei saanud päris hästi aru sellest, muidugi sellest activity, selle kommentite osast, et kuidas te seda olete kasutanud, kas siia, kas see on ka kuidagi õpilastega kasutatav või, et mina seda osa nüüd ei kasutanud. Nii, ja võt, nüüd näete, mul on need slaidid üles tulnud ja selleks, et, aha, kuulajad kommenteerivad, selleks, et näiteks järjekorda muuta, ma klõpsan nende, 3 kritsukese peale, siit ma saan kustutada või näiteks ma määran, et see läheb kolmandaks, nii et, no, et see nihutamine käib siin siis sellisel viisi. Ja siis, kui ma nüüd siis, ma näitan teile, kuidas ühte seda polli asja ka panna, et kui ma siis lõpsan jälle siia add content, näiteks selle create poll
Ja noh, võt siin oli näiteks nüüd see, et kas meeldib või ei meeldi. Põhimõtteliselt panemgi niimoodi küsimuse, kas meeldib. Ja siis on siin, eks ole, vastuse variantid. Ma saan veel kirjutada eesti keeles ka jah ja ei. Ja siis create ja siis on ta mul olemas. Ja pannakse siis praegu, ta läks mul vaikimist ja läheb kõige lõppu, aga tegelikult jällegi hästi mugavalt, kui ma tahan, ma võin ka tõstada täiesti noh, näiteks esimeseks ja siis ta lükatakse mul esimeseks. Nii et noh, niimoodi ma saan nende asjadega siin niimoodi toimetada, et muudku siin lõpus on see plussnupp ja või siis siin üleval. Ja see, kuidas see vaade mul parasjagu on, ma saan siit alt määrata. Et mulle meeldis toimetada, kui ma neid slaide niimoodi siis siin nägin. Ja siis hiljem, kui see asi oli mul valmis, siis jagamise variant tuleb siit. Et seda ma saan jagada siis kellegi teisega, kellel on näiteks ka saab siitingus seda minu esitlust, näiteks mõne teise õpetajaga. Ma saan aru, et õpetajaga või olete te jaganud ka õpilastega. Ja siis, nüüd ma läksin siit ära. Ma võtan selle oma untitled uuesti lahti. Uita, ma panin talle ju nime ära juba koolielu oktober. Nii, enter. Ja siis, et teda saaks nagu mängima hakata, selleks ma pean klõpsema siis selle broadcasti peale. Ja võt siin on nüüd niimoodi, et siis ma kopeerin, mulle antakse juba minu see seatingsi aadress on olemas see Ingrid Maadvere ja siis ma saan ka teha niimoodi, et ma määran näiteks koodi, kui inimesed siia tulevad, siis või nõuan, et ta logiks ka sisse. Ja siis ma klõpsan lihtsalt see start broadcasting ja siis panakse mu esitus nagu avalikult üles. Nii, ja siis on siin võt seda... Nii, analüütika, ja võt nüüd võtame selle esitluse, siin ei ole mul praegu mingit analüütikat, aga võtame selle, mis me teiega nüüd läbi tegime. Nii, võtame siis koolielutöö vahendid ja võtame siit, vaatame, mis analüütika meil siis siit välja nüüd tuli. Aha, näete, siin on näha, et kuidas mingisugustele asjadele vastati. Kas koolielu on oluline, et ma näen siin täpselt ka pärast selle läbi. Ja Vilve ütleb, et tuleb ka raport, tuleb meili peale. Nii et no, et selline päris põhjalik ja tore asi, nii et võt seda analüütikat ja seda ma enne ei vaadanudki. Et ma saan tagant järele veel seda analüütsida. Ja asjade mõte ongi tõesti selles, et kaotada ära sellised lihtsalt võib-olla õpilaste jaoks juba igavad lihtsalt PowerPointi ettekanded, vaid nagu haarata neid pidevalt arutellu ja kui arvestada, et klassid ja rühmad on ju üsna suured, siis see on nagu üks võimalus, kus inimene saab olla aktiivne ja kui need nutiseadmed neil nii kui nii olemas on, et miks mitte seda siis teha. Nii, aga küsimusi, meil on siin juhendite autorid on olemas, et võite neilt otse küsida, et selle sama selle seatingsi keskkonna kohta või siis selle teise, mida me vaatasime Zaptioni kohta, et mõlemad on minu mõelest super leiud, et ja olemas on koolielus väga põhjalikud juhendid, mille abil on väga mõnus tööd teha. Nii, aga tulen tagasi nüüd siia koolielu, me oleme nüüd juba päris kaugel edasi jõudnud, ja lõpetasin praegu ekraani jagamise ära, sellepärast, et vaatan, et kell saab kohe 8, et need webiseminarid lähevad väga kiiresti, et kellel on veel küsimusi, võib küsida, aga täna on kõiki siis kaasa möllamast ja tegemast ja loodan, et leidsite mõne toreda uue vahendi, mida siis nendel sellistel pimedatel ja vihmastel ja tormistel, ma ei teagi, kas sügis või talve õhtutel katsetada. Ja koolielu töövahenditega tutvume nüüd järgmine kord alles jaanuaris, nii et ilusat jõuluaega kõigile ja siis seda toredat aastavahetust.